Helo 'na a chroeso nôl i'r ardd. Wel, mae wedi bod yn fis Ionawr sych dychrynllyd, ond mae hwnna wedi rhoi llond wilbur o gyfle i fi i fynd ati i wedd newydd rhan genol yr ardd. Felly dewch 'da fi i weld beth sydd bod ymlaen. Nawr, dwi fan hyn wrth ymyl y border newydd ma'n ni wedi creu, border blodau gwyn. Yn barod, rwy wedi plannu trichw ar ddeg, neu hydrangea snowball, a jasmine seren wen, neu tracliospermum jasminoides. A dyma dwi am ganolbwyntio arno nesa. Wi fan hyn wrth ymyl y ffens newydd ni wedi cwni yn yr ardd. Na, mae'n wompyn o beth mae rai fi gyfadde, ond ni wedi cwni fe i gwoto'r anialwch sydd tu ôl i fe, sef y tanc olew. Ond o'n i'n awyddus i sicrhau bod e'n wal werdd. Felly fi mynd i annog y jasmine yma i dyfu ar hyd y ffens. Ond i wneud hynny, mae angen i fi greu strwythur. Felly mae gyda fi fan hyn weiren werdd a bachau bach fydd yn creu strwythur had fydd yn ddigon i gefnogi'r planhigyn yma. Y cam cynta ydy mesur lle hoffech chi roi'r bachau. Rwy'n gobeithio gadael bwlch o ryw 30 cm o uchder a gosod 3 bachyn yr ochr hon a 3 bachyn yr ochr arall, tua'r 1 uchder a'i gilydd. Gwasgwch y bachyn i mewn i'r pren, ond os yw'n profi dipyn o her, gallwch chi wastad creu twll bach gyda drill o flaen llaw. Tinhewch y bachyn wrth osod sgriwdreidder ynddo a'i droi chi'n glocwedd. Mae'r bachau mewn, felly y cam nesaf nawr yw i osod y weiren drwyddi draw i greu strwythur. Nawr, mae gyda fi weiren fan hyn sy'n â chot plastig iddo fe, a dyle hwn para am o leia 10 dros nad mwy. Felly'r cam cynta yw i fynd gyda'r weiren fan hyn, gosod e trwy'r bachyn, gnewch twist bach fel hyn, tua 2 i 4 gwaith. Bydd rai fi fynd nawr a hwn yn syth, yn eitha tin hefyd, i'r ffens, fel bod ni'n creu llinell syth sydd blanhigion tyfu yn ei erbyn. Felly'r cam nesaf nawr yw i glwmu'r planhigyn yma i'r strwythur newydd gyda cortyn garddio fel hyn. Nawr, bydd y cortyn hwn yn pwdri ymhen blwyddyn, a reswm dros hynny yw i sicrhau nad yw e'n mogi'r stemiau wrth bod nhw'n tewhau, a bydd y planhigyn yma wedi hen gitio ar ei strwythur newydd cyn bod hwn yn mynd yn wamal. Ceisiwch ryddhau'r stemiau fe bod lle ganddynt i dyfu. Does dim angen poeni'n ormodol o ran cyfeiriad y stemiau. Bydd y planhigyn yn penderfynu i ba drywydd mae'n gobeithio mynd ddigon cloi. Gallwn ni fod wedi rhoi rhes arall o weiren fan hyn, fel bod y jasmine yn gorchifio'r wal i gyd. Ond wi'n awyddus bod y tyfiant yn cychwyn o fan hyn lan y wal, fel bod lle dy fi blannu mwy o blanhigion yng ngwaelod y border. Cwtsh fach arall o'r ardd yn barod ei fedu yn ystod y blynyddoedd nesaf. Gallwch chi ddilyn gywir yr un ffordd gyda phob math o blanhigion dringo eraill fel y clematis neu llaeth y gaseg. Wel, gan fod y tywydd wedi hen droi, dewch dy fi lan i'r sied botio i weld pwy fath o jobsys eraill allwch chi wneud yr adeg hon o'r flwyddyn. Y peth pwysig i gofio ar adeg hon o'r flwyddyn yw i ddechrau cynllunio. Gnewch restrau o hadau a phlanhigion chi'n bwriadu plannu, edrychwch ar ba fath o bethau tyfodd yn dda llynedd, a hefyd, os ych chi fel fi, gnewch map o'r ardd, cadwch gopi gwag fel bod gyda chi gopi ar gyfer y blynyddoedd sydd i ddod hefyd. Ac heb anghofio wrth gwrs y tato had hefyd. Fel sydd 'da fi fan hyn, wi wrthi nawr yn egino'r tato wrth y sil ffenest i achub ar y blaen yn ystod y tymor tyfu. Bydd rhyw pythownos o dyfiant os i fi'n gwneud hyn nawr. Fel allwch chi weld, mae'r diwrnodau yn ymestyn cam a naid a ni'n cael mwy a mwy o gyfle i joio yn yr ardd. A dyna yw'n nghynllun i am weddill y prynawn. Tan y tro nesaf, ta bo.